Då är landsligger framåt att hårt I hoppet jag ger. Jo jo, jag har en gång till bara. Kätter I hopp. Nej nej. Nej, är inte I hopp. Nej, inte än. Än hetna, det spörar lika en så du tar detta EM HM dæmi var. Mm. Varstu trilltur heima hjá þér? Þegar varstu raðinn mörkum og sjá svo strákana spila á EM og HM. Já, það var særandi sko. Já. Fyrir EM, mjög særandi. Ég bjóst við fyrir HM af því að þetta múlendi svo áður. Já. Og en fyrir EM var það bara mjög særandi sko. Mm-hmm. Bara skora fullandur í Malmö og Já. Og sko svo maður skoðir hópinn sko voru bara þrír svona pjúra sentira sko. Já. Og við spiluðum með 4-4-2 mm-hmm. og ég var búin að vera í öllum hópum í undakemni. Já. Bara hverjum einasta og var að skora. Mm-hmm. Og allt hérna bara, herri, fáum hérna fjóra hér í bakverið með, sko. Þetta var eitthvað svona, já, þú veist, ég ekki að segja að hafi endilega verið þannig, en mjög varst það mjög sérst að Ég man, inn interneti blóaði upp, sko. Já. Twitter blóaði þannig, sko. Það var bara hashtag vök, bara hvað að frétta þeirna. Já, mjög varst það mjög sérst að, sérstilega, þú veist, búin að vera inn í, búin að vera í öllu þessu, hérna, undirbúrinum, mm-hmm. ég leiki svo Svo þú veist, það kemur lokakefni, þá hérna, þurfum við kannski að fá einhverja yngri með eitthvað svona. Já, já, já. En ég var, ég var með hlutverk í hópnum og veist, kom kannski af 10 leikjum undakefni, kem ég inn á 5-6 sinnum eitthvað svoleiðis mm-hmm. og það tel ég nú alveg við ágætis hlutverk, sko. Já. Í staði fyrir kannski, það var alveg svolítið, svolítið vinsælt, sko, hjá mörgum liðum, svona í landsliðum að taka kannski með eitthvað unga svona bara fyrir reynsluna. Já, já, já. Við erum Ísland, sko, við erum ekki í Brasilía, sko. Og kannski tökum ekki út á reynslu á EM. Nei, það nefnilega máli, veist, og við vorum að það, þannig að ég hefði alveg getað verið með hlutökt til að koma inn og bara skora, skipa. Já, já. Stóð að því að margir eru stundum bara teknir fyrir bara svona upplifun eitthvað svona. Já. Og þú veist, ég var að gera gott, þú veist, ég skilalega hefði verið eitthvað búnar meittur, ekki geta neitt eitthvað svona. Já, þá, já, bara, já. Ok, fair enough. Það var ekki þannig. Nei, það var ekki þannig, svo vissi ég alveg að Eiður Smári var alltaf að koma með, sko. Mm-hmm. En þú veist, hann var svona miðju frammeri veist, iss svona já. Og ég var samt, þú veist, við vorum alltaf saman í hjórnum árið áður, sko mm-hmm. Þú veist, menn fór að tala með það á, veist, eins og ég og hann hafði verið svona valið pikkið fjórðarsendi En það var ekki tannig, þú veist Og komu, þú veist, ný andlit með hann sem voru kannski ekki undakefni mm-hmm. Mér fannst það svona, það var mjög særandi, sko Því ég man að ég var, sko, hvort ég hefði verið bara sko, kona var að fara að fæða daginn eftir já. Ég og Kári var að fara í golf með liðinu, Malmö mm. komnir á, sko, hólu 2 ykkur fullt að mismut hólum og við vorum að býja þér SMS-inu, ég og Kári sko, Kári var að hann var að fá tauga áfall, sko, hann já. Og sko, ég var bara, sko bólurinn gegn blöður, sko já. Og þú veist, það var svo mikið að gerast þetta mm-hmm. að hérna held síðanst því að það voru pappi síðan daginn eftir en ég búin að fá fréttina bara sællu þér því miður, þá veist ekki valinu, þú veist ekki hérna varahópi eitthvað svona, já. Það var ógæslamant ég var nokkur vissum ég í valin líka já, já voru það allir vissum að. Já, þú veist, og svo kemur þetta bara höggi andli, sko já, þú veist, bara, ég var svo tilbúin í hérna jákað fréttir en svona var það þetta rosa högg og höfnun, sko en gerði mig samt sterkari, sko. Mm-hmm. Þarna var ég bara æru, og setti bara Setti bara hérna hausinn niður og sko byrja að skora á milljón eftir þetta. En ég þetta þannig að þú veist, sagt við ykkur því fáið SMS hérna klukkan 11, hvort þið séu hópið ekki? Það var svona eitthvað sirka þannig, sko. Já, já. Minni, sko. Þú veist, það var eitthvað sirka, þú veist, hérna bara tilkynnt hérna þetta mm. og fáum vita þess áður eitthvað svona. Svo færið bara SMS, sko. Já, farið eitthvað að heyra síðan frá, þú veist, eins og þjálfurunum, bara þú veist, hver ástæðan? Nei, ekki neitt, sko. Svo, bara, svo var ég sko, skemmtilega við það. Og bara fyrsti leikur eftir EM þá ég bara kallar í hóp sko. Það bara valin í hóp bara, já, maður spila frábælega sko. Hérna sko. Og svo ég í öllum undakefnum, ekki aðalkefni svo bara aftur undakefni HM mættir í hóp, og veist og þá maður svona fyrir áhæri, takk fyrir það Já, takk hérlega fyrir að það takkja fyrir já. Já. Ég eins og, það engin kali sko til þjálfarannars þannig sé, en mjög leðilt að vera í öllu mm-hmm. og líka, svo, þá undakefni sko, eftir þetta líka, já. Svo ekki samt í aðal gigginu, sko. Já, farið að hjálpa okkur að komast, já. Hjálpa liðinu, já. En farið ekki að vera með þegar við komast. Og þetta hjálpaði mér ekkert með lið, sko. Það fór allir að spæla, veist, okkur var ekki bara Ísland, sko. Þið eru bara með 100 fótboltamenn tótal, sko. Gaurinn sem var að skora 50 mörg á því tímabili farið ekki að koma í landslið. Já, var að hugsa, byrju, það er eitthvað sem mann lilur, veist. Mm-hmm. Veist, eitthvað, svona, mm-hmm. sé, hefði maður bara verið í hóp, veist, bara með því að vera hana. Mm-hmm. Það hefði verið nóg fyrir mig bara, veist, sem verðlaun, sko. Já.